Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Baka di Economische Controledienst, ECD, ben teki beslag wan lai nyan oli na tu bigi lai wenkri importeur, PLIS, Platform voor Importeurs in Suriname, ben skrifi bai seri ministeria Economische Zaken ministri Rishma Kuldipsingh 28 fu mart fu kragi krutu dyeme o fa a afersi ben aka PLIS na gorogoro. Fu den wroko 31 fu mart ministri Kuldipsingh nanga ministri Ramdin sidon makandra nanga PLIS suku fu wan enkri trobi no pori a lobi. Gran fiskari fu lanti luku a beslag fu a nyan oli baka nanga fesi Openbaar Ministerie lusu a nyan oli importeur tyari go poti baka na maksin. Den skrifiman Jules Rijssen, André Reder nanga Roy Wijks mus kisi bigi grani nanga tangi fu di den skrifi Op zoek naar Papa Koenders, di e ferteri a libi nanga wroko fu Julius Gustav Arnoud Koenders. Ini Srananman musu leisi o fa Papa Koenders broko busi fu hori Sranantongo hei moro srefi fu a no pori lasi, bika Sranantongo ben de wan bakadoro tongo. Satra 2 fu april den skrifiman go langa wan fu den buku gi presidenti Santokhi di ben prisiri fu teki fasi a anu di meki taki tide na dei Sranantongo na bondru tongo ini Sranan. Granlanti Koranti, moro srefi presidenti Santokhi e bari en loko ini Sranantongo, wi o seti en. A fosi pisi fu a wroko fu diki puru a tokotoko labalaba na Sranan liba kaba. Now ya so a liba dipi 4,5 metre. No go marki bripmi. A dipi disi e go hori nanga fu dorodoro den go diki puru bagger a labalaba wan pisten fu 2 yari langa. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.